Live ta. 1 minute te min amu pan de chu. Okay. Hello guys. Tuni tu show chu na. Tujan nitah lam a kipat a thu hi atam in, chule news het ding le atam in, Meitei ten ahung bulu kit un. Tujan a hi, kei le boina sangtah kitoh kit ahi tan. Taka hi, kei le tujan a hi, imu nailou kei uva. Loi le pai tamtah toh um kei uva. Ahivanga tu hi, Sangboi toh keu tegel chou hi, kihoulim lim nalai kei uva. Ajeh chu pukna tah lou jeh ahi. Kei le imut ding lunggel le kanei tapouvin. Kaloipa Sangboi toh keu tegel hi, ti kakihoulim u, pukna na jeh a kahung kihoulim u, live ding thu hi kahung gel kit u hin. Tuin ala ngai kit u tanu keu tegel hung kihoulim kei uva. Ama hin bang hung gen dim ken kong bang hung gen dim ti le bang macha het ding ahi pu. Het thei ahi pu. Ahivangin, viewers jouse hin, hoitah in eilet pi kon le ngaithah pi kon ti kahung chilna u ahi. Chule Amy Media team, a en jousen le, eile share pi kon lang. Amy Media team lou jousen le, lungset ngailutna, kithopina, support na jal in nangho le eile share pi kon ti chu kahung temna u ahi kit e. Tuhin Sangboi in houlimna hung nei hen. Tuni thusoh chu sopite ho, ija soh kei jeh uvin na. Keini hin sir pa toh kapohnat hon behseh jeh a tujan a imu thei lou va. Hitabanga hi gam le nam chungchang thu neokhat kahin sei hon ding ahin. Ajeh chu tuni nga thilsoh hi ina mu jing sa ma bou uvin. Iti sei ding ham, Pathen in alou thei lou ahi na. Gal iti sei ding ham, imelmateu hin sol ta hile, Lamka sung dinmun hi ivet le. Eimi le eimi kithatto, kimatto, kihoithosahto, bazar sunga damki bol ti ho ahung um pan tan na. Hiche ho jouse chu chung Pathen in ana mu tah jeh a chu. Gal nei lai tah eiho le eiho ikinah diu ahet phat na chu Pathen pa hin. Khu Leimakhong lhang langa khu. Meitei ho asol ahi ti jong ta, thengpen in. Meitei ho agasol tah jeh a tuni khu a Lamka sunga eiho lah a kitona neokhat hung um dom kit chu. Tua New Lamka hi nang Tuibong lam hi jong le ibon uva hi, ihung kito kit u hita chu. Gal hung um ngai ngai, tuni hi firing hung um ngai ngai hile. Tua pa sung hi koimacha che le vale hi, Lamka sung tija gam ahi ta chu. Hichu eimi ho ingol thei behseh uva na. Ipi jong le tun lha a frontline lang gadel ho jouse nabonchauvin jana sangpen kahin peuvin. Eimi Media channel a hi gamtin kahin sei pan diu tai. Gahoulim kit un, napohnat dan thu. Ale. Ken aban hung gen kit ing katin. Tuhin, thu akihet dan in, up to date. Thu akihet dan in news ahi. Phouchakhai kiti hi Lamka lam, ichennau Lamka lam side a ding ahi. Front line mong mong ahi. Phouchakhai, Kangvai, Takcheng khu gamgi um in, boundary um ahin. Atile Phouchakhai a chu tujan ahi, Meitei te hi gari 20 lam val hung kitol kit u hi. Ti vang chu akihe in. Aban hi hung kitol to nalai mai thei u bang hem. Bang chan a kitung dim ti vang chu akihe dik pon. Ajeh chu amau hin Torbung chan hi lu teitei ding agot u hi. Torbung a khu in 20 lam hung chenglut kit ahiu. Tung masang a kha, tung masang hapta masa lam deu a kha. Volunteer VV ho in ala kap un mo. Thangtom tak lou jeh kha ala kap un. Ahivang a chu mihing akap u ahipoi. Thangtom jeh kha amo kap kap u ahin. Jeh kha vang chu ahi puknat jeh kha akap u ahi. Ahin tuchung hi puknat um ding seh khat chu bang hem tia Phouchakhai um cheng ho hi Torbung chan hung lut kha hen lang, Torbung sung lam hung lut kha hen lang hile. Eu hi inek hung sang mai thei. Ahi chu sepai dimset um, sepai dimset um vang kha amau hi hung lut lut ning thei u chu hoitah kipan hung thek lut lut jeh lou hi hoitah kipan hung lut em ti le khel lou mo. Kikhul dok thei lou hi chu hoitah kipan hung lut u em. Ahi chu Kangvai lampi kipan hung lut u ahile vang chu kimu ding. Mo, ahi chu eu le Kangvai lampi khu kivel le le nge chu. Kivel le le nge hin ten ahivang a chu kimu lou. Atile bang jeh kha amau chu hoitah kipat a hung lut u, hoitah kipat a chu hung kithek lut u atile. Mihing jijat pi chu in 20 val lam family hung lut thei u, in asak thei u hem. Ti pa chu hin ten. Ale, aban gen jong kit teu. Hichan chu hung lut thei hile, security kithopina hi tina hi mai mo. Security um lou hen lang hile. Bangti dan a chu hung lut thei u, taka chu in hung sim kit thei diu hem ti hin tin. Security te hin hoi taka hi, amau hi a backup ati na hi mai a. Tu hi, Pousakai lam a, Dimset a hung kitol ahi tauva, ati le Dimset a hung kitol te chun amau hi a backup teitei diu chu hetsa hi. Hichu khoi tak kipat a hung lut kit diu ahim. Kangvai kipat a Turbung chan khu post thum lam a hoi tak a um e chu. Ahi chu Kangvai to Pousakai kikal a khu post um, army te um, center force te um. Kangvai a khu center force te, eimi police te cheng kit um u ahi chu. Ji bana kha Turbung a khu center force te chule Assam Rifle te le um. Um kit nalai. Sepai Dimset ahi chu. Lampi khu mi kijot len ding haksa. Ei le, ei jing le, i gam ahi vang, i chi ahi le, i vak le ahi le, i identity card kicheck nalai chu mo. Ahi chu mi aginmo deu deu khu check chet chet tau hin tin. Ei le, kei le va kigen mai leng. Ka mel hi, eimi mel bek sa lou mai thei. Khamul le kinei in tin ahi lou le. Khoi i chi di ham, bike ho bang i tol ahi le, Royal Enfield ho bang i tol a i va chi hi le. Amau khun namdang mi lou le, bang he, Muslim ho, Meitei ho, ei tiu mai thei mo. Check um chet chet, ka identity card chan le ei check sek u hin tin. Tabang kha strict ei chu. Ahi vang chu, Meitei te bang ti hung lut thei u, ati le, Turbung khu cheng kit thei u hem, ti pa question ei chu. Ji kha hin tin, ati le, family ho bon, ahung lut u, ahung cheng kit thei u ahi le. Gal guk bol ti mai tai ti. Arambai Tenggol ahi lou ahi le thingnoi ho. Amaho chu ahung lut na diu chance ahoi ahoi chu. Khoi tak kipat ahung lut diu mo. Khoi tak kipat chu post hung sim kit diu ti pa pen kha hin tin. Ale Lamka hung lut theina diu le chance um thei. Ji chan na chu um e. Khoi tak lampi hung ho diu ti kihe lou e. A comment ho ga ban sim te o. Ipu na so ke jevin. Ngaminlun Zou, frontline lang kadel tauve. Sugnu lang ten frontline a ka um tauve. Very good. Oh, aphai, aphai. Tuhin, Sangneithang Kuki, kaden na thusei adih vale, sir pa. Pamel. Nang mo pu, nang pu nat bang bangin mi jousen pu na soh kei le na. Thank you. New subscriber, Sir Frankie. Hung machal jing o. Gen kit o. Okay. Tujan a i sopi ho kang, sorry, Leimakhong langa ho na, Pathen koma Leimakhong langa, Kangchup lam ho na. Hin sei kit u tin. Aha, pandan ho na. Kangchup lam ho hi, hiti kit ahi ve. Kangchup lam a hi, lamkai ho hin, Assam Rifle ahilou le Central Force ho koma hi kihoupi uvin lang, kihoupi uvin lang, line i lahpi uvin, keiho hi pan thei chan a kapan diu ahi tiu chu. Na, puna um dan dan chu. Puna um dan dan chu. Ahi chu Central Force ho mun tina um ahilou le, sepai ho dimset a um ahile, eihon pan i la thei lou diu chu. Itobang in thingnoi kahe ti tin ahilou le, um dan chu VV kahe ti jong le hin, pan la ding ti jong le, pan i la thei lou diu chu. Chance um lou. Na, chuti a chu line la ngai, line la ngai, amaho nei kap tauvin, hiti kahiuvin, khuti kahiuvin, kathi gam diu ahitai. Chuti chun nangho nei ting hiuvin, ti sei thei ding pa pen chu, apoimo pen hi chu. Chuti a chu lamkai ho koma an hetsah u hi chu amahon jong na. Ei kap ta jeh un keihon kakap diu ahi ti pa pen an hetsah uvin. Ichan lhung u tam ang chu kahepon na. Chuchu eiho hi khankhu i chepi pau hi aphat aphat chu um hi chu. Khankhu i vetsah u chu. Tua jong chu permission thum louvin direct in che u tin ahilou le. Ipi ham thal i choi man uva chu gakun jing leu hin eiho jong i mo kit mai thei u chu. Na, mi mu dinga chu. Ahivanga permission i ga la masat u chu aphat aphat chu um hi chu. Chupa chu eiho a dinga panchahna hoi pen khat hi kit in tin. Chuti a chu permission la u lamkai te a kona. Chule lamkai ten hinge, keihon nahoupi nau inge, an ti uva. Hicha chu phalna anpe uva le, ilen uva le, thi ngam a pan ing nuna. Ikakap ing u chu, chupa pen chu apha hi. Chupa chu kan sei intin, kei jong chu thusei thim jong, lasa thim jong kahi pon, ahivanga tujan hi, kei jong ka hinkho sunga ding ahi. Kisei mai le, ponat jeh a chu, ka life masat pen jong hintin. Seikhel seival jong aum maithei, hijongle alah tum dan nana thep diu hintin ka thusei hi. Tua news a hung kisei, pung hijat le hilai mun ding, pung hijat le hilai mun ding, 7 PM le Sugnu lam ding, ahilou le Kangvai lam ding, tia ina sei pau jong chu, chu jong chu koi status ham khat a, ana leak ahin, na. Eimite mama, eiho mama hi jiu chu. Masang laiya chu group isem uva, i group uva hi Meitei te ana jao kha ham ahilou ahile, Meitei te kicheng ho ajao ji ham ti ho vela, ina khol jiu, chupa hi poi. Eiho mama hi jiu hi na. Ahi chu, social networking langa hi kichep dan ithem pouvin. Social networking langa hi, ipi ka post ahile, ipi leak ham, Meitei ten ana mu uva, ipi chance lahna nei diu ham ti ho hi, gelkhohna imacha inei ji lou, imu imang jouseu. Direct a post, post, post ing na. Chu hi ji uva hi, eiho le eiho, ikisuh o jiu hin. Tu chunga, tun lha a jong hi, i planning ho hi tamtah, ana fail maithei tai. Ahin, lung lhadai pouvitin, tua jong hi chance tamtah um nalai hi. Chance tamtah um nalai hin ilha suh nai pouvin. Chi Eimi Media hi hin support uvin lang abana jong hi kan update jing tai chu. Kei jong tua hi live kong kipan in, thusei dan jong kong kijil tan. Kei hi news bol kahin. Ajih lampang vang chu ka thim in na, ti mai inge. Ajih lampang vang hi, ka pon a, ka pon tho jan khovah vang news hi ka bol jin, ka jih jin na. A group min ho kisei da tan tin, chua hi ki post le le ji a, tia hi, jan khovah vah hi, pan la ji kahin. Ahin, tun lha hi, live a, kan sei hin. Tua hi, abana hi, sei ding atam in, khatvei Sangboi in, hin sei kit le phante. Sir Frankie hi a channel hi lungset tah in mi jousen. Eimi Media kiti hi nam jousen a. Naga toh Meitei tailou. Eimi kiti ahin. Hiche jeh a hi avei ho jousen subscribe haimil hih uvin lang. Thuman tamtam, ngainom um um niseh a live ana bol pan ding tai. Ana ve jiuvin lang, share na bol uvin lang na. Tun 13 minutes ho tabang ahitan, jing lha teng le ajat jat update kihung bol pan ding tai o. Tujan a jan nong asot tan, ave jouse Pathen in umpi tau ho o. Chule, i VV ho galkap jouse jong hangsan in, lungngam tah in pang uvin lang na, Meitei te masanga nung chon lou da o. Kei hong kong kipat vah diu tai ti chu kan phong e.